Puja ta hedi asap sap longdun hoilo, bon amek he atuve pen ne kanglelo hedi, lapu netum arong sulok thu ke angton. Lapu nepo abang ta hedi longdun loklo yo. Yo, amek an ta hedi sangchar un-edetlo. Yo. Ne lang haihedetlo, mane hedi la amek he kangdup daplo pu amatsi. Ekdom kopisi klem ma, kopisi dai. Subscribe tha de. Okay, don dum. Anke non abang hedi ne lapu akai lo dam pen abang elo. Amatsi netum puja aphan abang school ingthumdun-etlo, ne ingthum un-e ne mate vang-etlo ne vangve ne. Hem asor aphan arjusi nang de. Oi. Puja aphan ingthumdun-etlo ma? Ha? Ingthumdun-e la. Ingthumdun-e la. Oh, hem asor ta hedi ladak Themtheng Song along he kesang lok lapen gorom pik an, and non abang lo pulo tangte, a time abang lo pulo tangte, ko-an ho. A time abang ke 11:35 lo yo, lapen non alomso vel along ke kasuti po yo. Puja aphan ingthum un-e nang de ho, lapen abang ke kopi apotsi vlogs ta vanvedetlo ma pulo tangte hedi hem problem do che malom abang, amatsi vlogs abang ta van longledetlo yo. And don dum school ingthumdunde aphrang hedi, mane nanglitum aphan nangthan-i pu alam lapu henlo, a thumbnail title along pen ta hedi laso ateng lo. Puja ta hedi asap sap longdun hoilo, bon amek he atuve pen ne kanglelo. Amatsi pu amatlo ho. Laso amek keso hedi lapu netum arong sulok thu ke angton. Lapuson ateng lo, amek so-et ateng lo. Lapu nepo abang ta hedi longdun loklo yo. Yo, amek an ta hedi sangchar un-edetlo. Yo. Ne lang haihedetlo, mane hedi la amek he kangdup daplo pu amatsi. Ekdom kopisi klem ma, kopisi dai ma pu loklo. Hekthedetlo. Ha doctor along ma dam nang mate kopisi klem nang ma pu. Mo aber a comment box along nangpidun tha. Mo mane netum jongsi pine kachini do, ajat do pulote hedi mo aber comment box along nangpidet tha, laso bemar abang kosonsi kachepame ma. Ha netum puja ta amek kanghu phaplo non abang ke. Te to non abang school ingthum un-e nang, mo nangpaklang pon nanglitum aphan ta de ho. To. And don atum la school osomar ta hedi an pacho la, la an chotangdet ateng ke kasuti lo. Non abang ke an cholo lapen to nang share pon bompo nanglitum aphan ta. Puja abang le ho. Da. Nang bisi thek-olo ma? Ha? Bisi thekpik le he? An ente om pudun-etlo. An chodun-et jat-etlo tho. Don atum non abang ke hem damlo nang de. Lapen jo. Amek abang lo pulo tangte di sap sap lo. Dohoi lo di ja di. Nangmek er hanglo yo. Nangmek er hanglo. De sosma vanlo mane? Dak ho. Ha? Dak thap do. Dak thap-etlo? Ante kolon. Nangpaklang tha. Yo, yo. Don atum non abang ke nangleng-et pen he. Lap. Ento. Achoi je phlok to. Achoi phlok lahan he. Gorom pik pu la. And don atum la, itum puja ta he. Ihina de amek er hanglo. Atu ve pen so keso abang mantu si virpo ma. Matha ding lo. Avedet tame, la osomar atum aphan di un-edet tame pu abang. Oh, pilo. Yo. Hang, amat. A few moments later. Sa junpo pulo yo. Lapen ajo lo mo. La netum puja ta hedi. Hala yo. Study ajat elo. Puja ABC nangchelang elo di. Ame ke so ma hedi la sosma abang chethon nangsot lo. Sosma chethon lo si. Alang sosma abang hula yo ho, labang yo. Ma chethon thedet. Labang e chethon thon sosma lo ma nang-endundet. Non abang e sa junpo pulo. Don atum. Pu hemsor abang sa semar bomlo. Pu korpi abang ta han lepdunbomlo yo. Yo sa junlo. Yo puja ta. Lapen khaji abang tu tangte yo. Muri. And phrangsi abang e sa ta junponbom nang ajat nang hedi, mane chethan amni abang ke apanar lo pen neli thanbom he hala ame keso pu alam abang he. Ame keso pu abang hedi. Lapu netum arong ta angton pen anta hedi chethang pluplo. And don atum lason he yo. Sosma he labang, kopilo neli Karbi pen akaprek lang pudam anta lason sosma akik hedi. Mek dongflap. Ha? Mek dongflap. Mek dongflap hedi, chenam vek nangji labang, akik abang he. First la emek sose ako pen hedi, laso pensi namnai nangpo. Alang abang ke mo emek so-et pen nam abang hedi ale avelo, non emek sose ako si hedi namdet nangpo. And lapen abang hedi, hem pen hedi hong abang olai o-edet si me, mane kethek hedi, hem longlok nangpo kedo. Yo, lapuson jalo, lapen laso aboro abang hedi, angton apirthe angdang anta chethang plup anlo. Lapen dong kaphere ta hedi, phere meme ek la, amek hedi solo pulote hedi amek he, amek thepikpik ho. Ladak ha nethem ani po ta, apanar lo phas ahut nangpaklanglo mati di. Don atum. Lapen abang ke emek jongsi avelo pulo tangte hedi thangta avedet atum lo. Okay guys, nungve abang ke lahenlo yo. Ahan lo pulo tangte hedi hemme, hemme avo-ok si kachutun ni pu alo, mane hedi. Arni ding olo kecholongle he, alang ejo ni pu alo, harsun hanso ekdom semar pamepo, pare alang ejo ni pu alo, lapen hala epo pai atum ta, sohi ha mati di amek keso lo lapen, A few moments later. So, don atum yo, alang ejunpo pulo. Vo-ok alang hedi, non abang ke. Vo-ok alang ejunpo pulo yo. Oi, ne han ta sapsong chot chom tha. Oh, yes. Ahan abang hedi sapso ingti dok chelo. Athe isi tun mati di amatsi ingti abang hedi sapso ong chelo. Lapu hem sor tema thangthe mene he. Ya abang pu tangte mek jang lo lo mo pen he. Yo, lake amek jang alo non ni. Junmepik ah. Oi, koson lo, alang jun ne. Junme ma. Pen don atum yo. Lapu ne pai atum ta junpo. Ke, ok ta kehek lo, lapen an ta kehek lo yo. A few moments later. So, don atum, an jotang e, jotang et pen he. Non abang ke, hong sang lo yo, lapen hem thengsong alongsi do, kaita netum hedi, ladak si dolo. And lapen abang ke, te nungve video abang la-an avelo. Stay home, stay safe dei ho angton aphanta. Lapen abang ke, akai lo abang e, ne dam o-e denu angton ta di. Mangson ma. And hem le hedi, dover varno athe avur mati, la amek aso hedi avur mati lo. To, bye bye. Bye. Love you. Lapen a channel along jongsi akimi lang lo tangte subscribe dan dei ho. Lapen like to.